¿Sabes por qué cuanto más alto subimos una montaña, más difícil es respirar? No es porque falte oxígeno. El oxígeno sigue ahí. El problema es la presión del aire. Cuanto más alto estás, menos presión empuja el aire a tus pulmones. Por eso tu cuerpo se cansa antes. El corazón late más rápido, intentando compensar. La montaña no te quita el aire. Te recuerda lo frágil que es el cuerpo humano.